Vumela usista akubonise ukuba angakunceda njani wena noluntu lwakho ekuhlaleni nihlale nikhuselekile kwintsholongwane kagawulayo i-HIV. Okokuqala nje, kufuneka uyazi ukuba kwenzeka ntoni emzimbeni wakho. Ezi bhodlelana zincinci ziza kwenzela lula ukukubonisa. Uyawabona la maqhuqumbana abomvu alapha? Masithi amele intsholongwane kagawulayo, i-HIV, ekungenzeka ukuba izifihle kuwe ngaphakathi emzimbeni wakho. Hey. Ngaphandle kokwenza uvavanyo lwegazi, soze uzazi tu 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 nokuba uphila nentsholongwane kagawulayo okanye hayi. Kungenzeka kwangoku uzive ungenanto, uzive uphile qete, kodwa ngaphandle kweimpilo ukushaya i-HIV deng, hey, intsholongwane kagawulayo iza kuphela itshabalalisa yonke into elulutho engaphakathi kwakho. Ngelishwa uphele usweleka. Le mbodlela ikubonisa ukuba kwenzeka ntoni xa uthabatha amanyathelo xa impilo iqalisa ngokushaya die HIV deng. Uyayibona indlela la maqhuqumbana abomvu kagawulayo aphela esukile kuvele la maqhuqumbana amnyama asempilweni. Ukusela le impilo incinci kanye ngosuku kuyakhusela, ndiyakuxelela, kuba isebenza okokoko ukubulala intsholongwane kagawulayo engaphakathi kwakho kuwe phofu. Kungakhathaliseki nokuba usela utywala. Ukanti ibali lam liphela linesiphelo esimnandi. Kanti xa unje namhlanje ungaphela unje ngokusela nje impilo enye kanye ngosuku yonke imihla. Khawujonge nje ubuhle bale nto imnyama. Imincili nempilo enhle kuba impilo igutyule onke la maqhuqumbana abomvu entsholongwane kagawulayo. Ukanti ke xa unje soze wosulele mntu ngentsholongwane kagawulayo. Kuba intsholongwane kagawulayo eza kube isemzimbeni kuwe izawube incinci kakhulu ukuba ingosulela omnye umntu. Kunjalo kanye. Undive kakuhle, utyinditshilo. Impilo enye ngosuku yonke imihla, itikiti lakho lokubuyela empilweni ngolwaa hlobo lakudala. Kodwa ukumana ulibala ukusela impilo yakho yonke imihla, uphela ubuyela apha ngephanyazo. Kwaye akekho umntu oyifunayo leyo into. Andithi, Chief? Impilo iza kwenza ukhuseleke kwintsholongwane kagawulayo i-HIV. Usuku nosuku iza kwenza okwasekuhlaleni kwakho kukhuseleke kwintsholongwane kagawulayo i-HIV. Ayi, kasi lamakasi! Zeka mzekweni kwaye sobelana ngobulumko magenge. Shap shap.